Күндү талкы биэрии көрөөччүлэрэ, бу быйылгы биһиги бастакы биэриибитин көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бүгүн сүрдээх интэриэһинэй кэпсэтии уонна бу саха биир биллэр-көстөр уола Баһылай Владимирович Афанасьев кэлэн олорор. Эһиги кинини үчүгэйдик билэр буолуохтааххыт. Аха, үтүө күнүнэн. Кини буоллаҕына билигин ити анал байыаннай дьайыыга сылдьар Хаҥыл диэн позывной ааттаах уонна ити Шторм диэн этэрээт группа захвата диэн отделение захвата, отделение захвата хамандыыра, хас даҕаны бойобуой наҕараада кавалера. Бүгүн буолан мин кэпсэтиини саҕалыахпын баҕарабын ити 2021 сыллааҕы хабыытыйалартан. Ол саҕана ити Баһылай Владимировичтыын тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччытынан үлэлии сырыттаҕына кэпсэтэн турардаахпыт бу төһө элбэх переписка үүтү эбии хуруйуу баарый диэн. Ону Баһылай Владимирович хомуйан барамын анаһаас ыам ыйын диэки биэриэҕим диэбитэ. Чөһөп ону кэтэһэ ырыттахпына арай киһибитин ыланнар тутан хаайан кэбистилэр. Онон бастакы ыйытыым буоллаҕына ити түгэни кытта сыһыаннаах. Дьэ хайдах итинник буолан таҕыста? Вот ити биһиги 2021 сыллаахтан ити улахан үлэни ыыппыппыт. Улуустарынан хас биирдии заготовители бэрэбиэркэлээн бу киһи ханна тугу сыһа халты туттарый, хайырый, хайдах дьаһанан үллиилэрий диэммит. Онуттан хас биирдии заготовители министерство аҥараммыт финансистерин, экономистерин кытта кэпсэтэн бу данныйдары чопчулаабыппыт. Ну бу 2001 сыллаахха саас эти данные уже чопчуламмыт биһиги республика көрдүөр примерно төһө приписка барын билэр тибит. Только онно отыран хаһайыстыбаларынан буолбатах улуустарынан оҥорбут биһиги. Бу улуус сүөһү төбөтө примерно бычкый. Онно бачча үүтү туттараллар. Выпайкаларыгар бачча барар, ол аата баччыкый тугу үүтү туттарыахтаахтар диэн. Онно по факту там разницата баар буоллаҕына, ол разницатын көрдөрөн бараммыт. Бу тыа хаһаайыстыба министригэр бигэргэтэн, курирующий зампредпытыгар бигэргэтэн бараммыт. Бу данныйдарынтан уже камерально улуустарга таххаммыт бирибиэккэ оҥоруохтаах этибит. Ону тохмойох иһин түлэмин билэрбинэн билиҥҥи диэн оҥоһулла илик. Бу данныйдар хотя бааллар. Миигин ити кэккэ үлэлээбит дьоннор билигин министерствотан бары уурайбыттар. Уонна бу үлэни дальше салҕаабатахтар диэххэ билигин бу даннай улуустарынан суох буолуохтаах. Биһиги икки сыл хомуйбут данныйдарбыт хас биирдии улууска хас биирдии заготовителинэн хомуйбут данныйдарбыт билигин ханна бааллара буоллар диэн билбэппин. Онтон ити эйигин тутан хаайыы ити ыыппытын кытта хэбэстээх буолуон сөп туһуохту. Бука диэн хабаҕалаатаххына миэхэ вменяйдаабыт обвиненияларын көрдөхпүнэ оттон миэхэ атахпына хэбэстээх буолуон сөп диэххин баарбын. Хэбэстээх буолуон сөп диэн да. Тоҕо диэтэххинэ бу республика үрдүнэн билигинчэ примерно 3 миллиард кэриҥэ ол хаҕана хаччы бэриллэр этэ үккэ. Онотон быһа холооммут биһи көрдөхпүтүнэ чэ минимум 15 бырыһыан ол хаччыттан приписка буолуон сөп диэн. Это оннук сабаҕалыыр этигит Оннук сабаҕалыыр этибит да. Только иһигэр киирэммит бэрбэккэлир тугу үлэни камеральный үлэни кыайан ыыппакка хааллаххыт дии. Аха, сөп. Онтон ити сууттанан бараҥҥын били туох олох чуолкай дьон даҕаны этэллэр этэ бу хоруйан хайдах эрэ балыырга олортулар диэн. Онтон оннук да буолан бу билигинэн били босхолонор кыахха тиийэҥҥин ити анал байыаннай дьайыыга тиийэн оттон босхолонноҕуҥ дии. Билигин маннык ылан көрдөххө, конечно, бу ыарахан кэмнэр аастылар. Миэхэ эрэ буолбакка, семьябар барытыгар кэргэним, оҕолорум, ийэм, оннутун чугас аймахтарым, табаарыстарым бары бу через аастылар. Онуттан биир сүбэннэн биһиги уже хаайыга киирэн бараммыттан решение ылыммыппыт быһаарыныы анал дьайыыга бараммыт тэтэҥҥэ буоллахпына төптөрүтэннэммин бу ааппын төптөрү ааттатым диэммит билигин баран антах мыдьабыт а так оттон тугулан көрдөхпүнэ ити эмиэ төптөрү төнүннэхпитинэ бу улуус боломуочуйатын тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар убааннар миигин онон суттаатахтара дии. Бэйэн үтүллэриитигэр элбэх объему биир биэрэҥҥин киниттэн бэрик ылбыккын диэн. Онтон 2012 сыллаахха сокуон быһыытынан уже бу полномочия улууска көспүтэ. Онон үт хачытын улуус үллэрэр. Ону хайдах ол миигин манна улуус баһылыгын аҕалбакка эрээригит, аттыбар олордубакка эрээригит, тыа хаһаайыстыба министрин аттыгар олордубакка эрээригит, илии баттааччылар кинилэр буолар иккиэн. Мин боотурун министерство Россия замминистр этим, илии баттыыр боломуочуйам суох этэ. Быраабыҥ да Биир да докумуоҥҥа, биир даҕаны соглашениеҕа, биир даҕаны финансовый докумуоҥҥа даҕаны мин харчы харчы ыытарга, соглашение баттаһарга финансирование баар өттүгэр хайдах даҕаны дьайар кыаҕым дьайар кыаҕым суох этэ. Уонна илии баттабатаам да Да, ону ол таһынан оттон бастаан итинник диэн обвинение кэлбитин биһигини хардараммыт киирсибиппитигэр кинилэр по ходу дела уларыталлар. Онно олортон буолатрын бэйэн приписка буолбутун бэрэбиэккэлиэхтээх этин, ону бэрэбиэккэлээбэтэххин бэри кылаарыгын диэн уларыппыттар эбит эһигэр. Онуттан эмиэ дакаастыы сатааппыт бу мин холобура тыа хаһаайыстыба министерствотыгар үлэлиир департаменым пищевой переработка диэн манна технологтар үлэлииллэр. Бары технологтар эт переработкатын, үүт переработкатын дьаһайдыннар. Кинилэр ботурун финансовай докумуоннары, бухгалтерскай докумуоннары бэрэбиэккэлиир бырааптара суох. То онно үөрэхтэрэ да суох буолла дии. Онон финансовай докумуоннарыттан биэрбит боломуочуйаларынан субвенция республикаттан улууска барарын быһыытынан органнаахпыт Министерство финансов диэн онно ыалай департамент межбюджетных отношений диэн бу бэрэбиэккэни ыытыахтаах. Дьонно анал финансистар, анал бухгалтердар олороннор ити кумааҕыларын бэрэбиэккэлээхтээхтэр. Онуттан эмиэ биһиги чэти хардарыыбытын адвокаттарбын кытта киирсэ сатаабыппытын оттон суут ылымматаҕа. Биирэн бу чиновник буоларын быһыытынан, министерство өлөрүн быһыытынан бэрэбиэркэ ыытыахтаах этиҥ. Ол бэрэбиэркэҕин ыыппатаххын хоруйан уонна ол туһугар ол 300 тыһыынча бэрик ылбыккын диэннэр отон туохтааннар приговор таһаараннар баайсаннар приговор таһаараннар срок биэрбиттэрэ. Ото ол 300 бэриктэн хантан тахан кэллэ? Ол Уонна шөкөр эгин төһөрө хачыны булбуттар үһүгүн диэн Этими эмиэ оҥоһууду. Хайдах эрэ кэнники ити вопростарга бааннарынан через таххан көрбүтүм чэ хайдах элбэх ол хаччы счетугар баар туох диэбиттэрэ биһи билигин счеттарын барыта блокированно олороллор. Ол блокированно арестаммыт счеттар бар. Бу билигин кэмҥэ ити былырыын бир майыттан хаалбыт хаччым бар арестаммыт 82 тыһыынча. Ол кинилэр хуруйбут хаччылара тоҕор суох билигин. Хотя арестана хытыахтаах буолла диме. Но ол хаччыбыт суох. Онтон карточканан чэ эргиэн киирбит туга оборота киниэнэ там ыйга хас 6 миллион хас студентон маннык ылан көрдөххө били мобильный банк любой киһи киирэн көрдөҕүнэ түөрт аара хамсыы киирии таххы хамсыы тэтимин ийэм пенсионер киһи киэнэ ыйга 4 миллион болар холобура оборота. Ол сиэннэригэр төптөрө хаччы кэлэллэр те хамсыыра туга аахтан. Онуттан Ити докторын холобура кинилэр обвинение курдук бастаан биэрэн бараннар бүтэһигэр суут итини бигэргэппэтэҕэ. Бу хачыта ол онно счеттарыгар бар, тохторугар бар диэн бигэргэтии дакаастабыл суох этэ. Онон оннук бүтэн хаалла. Онон оннук бүтэн хаалла. Онтон ити бу анал байыаннай дьайыыга тиэн бу блин шторм диэн этэрээккэ сылдьар буоллаан. Дьэтин бастаан бараргар ити ким Айсен Сергеевич били кыһын эйигин кытта көрсөрө бу олох күүстээх патриот санаалаах киһи диэн эппитин телевидениеҕа даҕаны уонна бэчээккэ да таххыбытын көрдөхпүт дии. Ону эн ити аан бастаан Айсен Сергеевичтаах кытта хайдах көрсүспүкүтүй ити кинилэр итинник бээлэр баран чаастары кэриэннэр көрсүбүккүт. Манна була туран этиэххэ наада мин бу анал байыаннай дьайыыга Хаха сириттэн барбатаҕым. Мин моторна Мурскай, ИК-3 Среднебелая диэн Благовещенскай аттыгар бар нэһилиэктэн барбытым. Ол иһин бу 111 рота буолан барарбытыгар барытын нууччалар этилэр. Мин олор быстрого соҕотох сахабын. Бу ротам бу 20 апреля киирэн бараммыт, биир ыйдьарытынан бараммыт бастакы алты хасыох штурмовой действия кыттабыт. Бу күүстээх киирсиилэр кэннилэриттэн биһитини алты иһэрлэспитин кэнниттэн октябрь ыйга Бу алта киһини барыларын полигон көһөрөн аҕалаллар. Уонна бу бар боевой опыкытын хаҥа дьону кытта атастаһан диэннэр биһигини полигоҥҥа инструктор оҥороллор. Билигин даҕаны мин ол полигоҥҥа барбын. Аны ону үлэлии сылдьар буолар. Ол онно барбын, билигин инструктор курдук сылдьабын. Онуттан Айсен Сергеевичтаах былырыын тэккэ ыйга как раз биһиги полигоҥҥа тиийээппитин кытта где-то неделя икки курдук неделя буолан баран кэлбиттэрэ. Халдааттары кытта көрсө, бу хайрыттан барбыт дьону кытта көрсө. Онно тетике көрсөммүт кэпсэппиппит. Онтон хин биир хайдах тыгыммытын иһин мин таха хакий боларым быһыытынан хин биир дьон дьон дьоммор эргэ хин биир тугум ыйдьар, сүрэҕим ыйдьар. Онтон. Антах дьэ мин эмиэ бу хавоттарын түмэн кинилэр хайдарынан поддержкалаан чэ ити уот сэриитигэр кытыннарбакка хайдах гынан бэтэрээ хаос хааларбыт киһи диэн толкуйдарынан билигин эмиэ үлэ бара турар. Оннуттан саха мындыр. Ол иһин буотарын биһиги бу сэрии хаҕалныаҕыттан бастаан тиийээппитин кытта эмиэ саҥа албастары киллэрэммит бу бэһис армия оннотон Восточный военный округ даҕаны инники күөҥҥэ таххарыгар улахан бу саха ыччаттара улахан вкладтаахпыт диэх наада. Улахан кылааты киллэрбиппит дии. Онтон аан бастаан штурмовой дьайыыга киирэргин хайдах өйдүүгүн это улаханнык хаҥарбатарбыттан та кутталаах дьыла буолла. Бу дьиэ эттэххинэ хайдах эрэ маннык биһи оннук боло диэн үөрбэтэхпит. Холобура полигоҥҥа үөрэтэллэригэр биһитини олох атыннык дьарыктаабыттара. Ол иһин буола туран антах тиийэн бараммыт уолуйуу боппуруоһа элбэх этэ. Онно били үксэ хаастаах дьон уонна бу эдэр дьоннор уолуйаннар онно былдьаммыттара. Бу штурмҥа киириигэ холобура открытка аһаҕас лесополкаттан тахсан баран аһаҕас бааһынан туорааһыҥҥа бу дэриэбинэҕэ кимэн киирээһиҥҥэ итиннэ артиллерия, мина уонна бу дроннар буоланнар үрдээх элбэх киһи почти киһибит аҥарын онно хаалларбыттара. Ол онтон биһиги бу иннигэр киирэрбит, бу киирэн бараммыт закреписканан хааларбытыгар, конечно, ыарахан этэ. Киһи антах кырдьаҥҥын на месте холобура толкуйдаабаккын, бу кутталаах тиҥ антах хайдарынан тыыннаах хаалбыт бу туоххун противниккын албыннаан дохохтоотох киһи диэн саныгым буолар. Онтон таххан бараҥҥын тыарахан санаалар киирэллэр. Холобура бу эстиилэр буолбуттарыгар, туох буолбуттарыгар мин эмиэ баар булуохпун сөп этэ, аттыгар эстиэн сөп этэ, ранение ылыахпын сөп этэ, туох диэҥин. Онно бу киирээр тураҥҥын долгуйаҕын, конечно. Хайдах антах баран буолуой, хайдах туохтой, төптөр тыыннаах төннүм да диэн любой киһиэхэ наадахпына төһө даҕаны спецназ буол, төһө даҕаны морпех буол, төһө даҕаны ВДВшник, төһө да вагнеровец буол, ким биритэ санаалар киирэллэр. Ити дроннар наһаа күүстээх дьайыыны оҥорор сэрии хонуутун урукку сэрииттэн букатын уларыттылар диэн этэллэр. Ити лаппатын. Билигин сэрии. Даже ити Хүлбэкки сыллаахха Бахмукка хэрлэспит вагнеровец уолаттар кэлэн бараннар билигин сэрии лаппалар ибит эбиттиэннэр биһиэх кэлэннэр үөрэнэллэр. Биһиги отон билигин ол полигоҥҥа барыларын үөрэтэбит. Морской пехотинецтэр, ВДВлар, силы специального назначения бары кэлэннэр биһиэхэ үөрэнэллэр. Бу кадровай военный үлэлэрин тухары сэриигэ бэлэмнэммит дьон боевой опыттара суох буолан именно боевой опыттара кэлэн биһиттэн ылаллар. Мин инструктордарым үксэ эдэрдэр, 19 биир саастаах уолаттар, кытан бары кинилэр бу сылыҥар иһигэр элбэх боевой дьайыыга кыттаннар кинилэр именно боевой опыттара элбэх буолан онтук эдэрин үлэстэллэр. Онуттан былырыын самый биһиги бу билигин сылбыт орукпут диэн бу киириигэ бу сэриигэ потерябытын аччатыахпытын наада диэн. Сүтүкпүтүн аҕайытыахпытын аҕайытыахха наада диэн. Ол онно буола туран биһиги ити былырыын маайга холобура Старомайорскай диэн дэриэбинэ киирэн бастаан дьоннор мотоциклга олордубуппут. Бу мотоциклга олордон бараммыт мотогруппа килэрбиппит. Ол буола туран эффективноһын көрдөрбүтэ. Потому что кинини уже миномет таппат, дроннар табаллара эмиэ аҕайыыр уонна минаҕа противопехотный мина улаханнык дьон эчэйбэт буолбута. Ол иһин элбэх киһини киллэрэр буоламмыт, бу эффективный буолан билигин армия, Россия армията уонна да утарылаһааччыларбыт эмиэ бар мотоциклынан олороннор уже онон туох курдук практика курдук киирдэ. Онтон бу октябрьга полигон кэлэн бараммыт биһиги саха сахалар буоламмыт туруорсубуппут. Маннаттан основной сүтүкпүт биһэ дроннар диэн. Ол иһин дронтар кисе дьарыктарыйха наада диэн. Онно ити площадка тэрийдибит билигин. Дроп хаанынан дроннар бултаһарга диэн. Онтукайбыт бу былырыын декабрьтан саҕалаабыппыт. Билигин уже эффективноһын көрдөрдө. Декабрьга 11 уолу дьарыктаабыппыт. Икки неделя курдук. Бу уолаттартан аҕыһа аҕыс киһитэ саха уолаттара этэ. Уонна балар буолтан бу нескучный диэн нэһилиэккэ киирэллэригэр бастакы күннэригэр 11 буоланнар 71 дрону охтороннор билигин уже армия барыта полкабыт батальоннар бу командирдар барыта кэлэннэр биһи дьоммут эмиэ дьарыктаан диэннэр туруорсаллар. Биир кииригэ 71 дигин да? Холобур курдуктар бааллар бу биир саха уола только мин билин позывнойун да атын да билбэппин Угледарга киирэригэр эмиэ биир күн иһигэр боростуой автомат ымсыһаанынан сүрбэ үс дрону охторон орден мужества ылбыт диэн истибиппит үөрэ оннуттан бу пример курдук буолар диэммит биһиги эмиэ антах туруорсарбытыгар командирдарбытыгар бу маннык кыны хоһоп диэммит туруорсан дакаастааммыт билигин уже дьарыктыһын дьабыт билигин. Бу дьарыкпыт аҥардас сиртэн пеший группалар штурмовиктар ытылыр буолбакка, билигин танкалары, БТРдары, боевой машиналарбытын эмиэ дронтан, дрофанынан үрдүө олорон көмүскүөххэ диэммит ол өттүгэр эмиэ билигин үөрэтэ сылдьабыт. Бастакы боевой наҕараадаҕын туох иһин ылбыккыный? Урожайный диэн нэһилиэги ылбыппыт биһиги. Бу Южно-Донецкое направление бар. Маны буола туран эмиэ улахан күчүмэйдэрдээх ыарахан задачата. Маны буола туран 40-й бригада морской пехотинецтар билбэттэн даххатан акааттааннар хатаан ылбатах этилэр бу дэриэбинэни. Онтон буола туран командующий, округ командующий биһиэхэ таххар мин командир бар онно балары дьарыктаан бараҥҥын бу бэйэҥ уолаттаргын кытта кинилэри кытта киирдиэн буолар. Манна оттон биһиги үс нэдиэлэ быһа полигоҥҥа дьарыктанабыт. Онно дьарыктанан бараммыт бу июльга, июль хаҕылынтыгар число десятых бу населенный пункка киирэммит 5 час иһигэр полностью зачисткалаан круговой оборону туруоран балаахпытын ыйаан хайаан ылбыппын билэрин. Ол оннуттан образцово показательно штурм буолбутун иһин потерябыт лаппа кырата. Ол түмүгэр оттон бу дьарыктаабыт инструктордары тиийбит бойунан управляйдаабыт дьоннор барыларын награда түһэрбиттэрэ. Оннуттан миэхэ эмиэ бу за медаль онно кэлбитэ. Онтон иккис боевой награда була туран лесополка араастаһаҥҥа барбыт. Оннуттан бес буоламмыт бэһиттээҕэр лаппа элбэх киһини утары киирсэммит бу лесополканы зачищайдаабыппыт, ыраастаабыппыт. Ол түмүгэр оттон эмиэ биирдэ потеря суох ыраастаммытым, мен штурмовой группам. Ол түмүгэр за боевые отличия диэнти Министерство обороны аам үрдүкү медалин биэрбиттэрэ. Барыта хас награда? Билигин икки боевой наградалаахпын. Онно икки, ну, как участник СВО диэн юбилейный диэххэ. Юбилейный медаллар диэн. Сөп. Отон ити билигин сэрии барар турар балаһыанньатыгар сылдьыбыт киһи быһыытынан төһө курдугунан ити политикаҥын бара турарын билэр буоллаҕын дии. Бэйэҥ маннык таайан көрдөххүнэ, ну этэр сабаҕалаан көрдөххүнэ төһө өрүнэн бүтэр билигин билигин буолтан биһиги барга тэһэбит төһөннөн эрдэ бүтэрэ боллор чоннон дук диэн хотя бы билигин режим прекращения огня киирэн баран онтон уже переговор быһынан вопрос баһарылар эбит буоллар бу дьон өлөн бүтэрэ эбит буоллар диye холобура манна олорон элбэх киһи билбэт антах төһөлбөх потерялааххын ол иһин буолтон биһиги хайдар ону кэтээн да көрөн билбэппит онтон антах на месте сылдьар буоллаххына дьэ буойан Бүгүн холобура бастакы батальон штурмаҕа киирдэ. Онно билбэттэн даххаах уола бар. Олортон киһи төһө төттөрдөххө диэн дьэ кинилэртэн хибээс кэтэһэн антах кэтэһэн долгуйаргыттаар эмиэ андьахай ыарахан ситуациялар. Онтон дьэ ким эрэ бу маннык лесополкаҕа баар закрепись гыммыт тыыннаах диэн ким эрэ тохомойоҕо иһин охтубут диэн ким эрэ ранение ылбыт диэн сурахтар кэлбиттэрин чону туохтааҥын обработкалааҥын ол эвакуационный группаҕа көмөлөһөн кинилэри тибиги киирсээн бу уоттар таһааран чэти вопростары баһарыга киирэҕин ол иһин тунантах на месте дьаҥын дьарыктанарын хамсанарын туохтуурун те суолталаах курдук манна кэлэҥин ыраахтан чэмин билин бу манна кэлэһэ дьирем диэн эмиэ кистэл буолбатах мен бу Саха сирин нэһилиэнньэтиттэн уонна Росгвардия бу дьаммыт саалартан 300 сааны хомуйаммыт бу күннэргэ төптөрөн тах эригэ дьиэхтээхпит бу сааларыттан именно дронтар киирсэргэ күүстээх көмө буолуохтара диэммит онно былааннанаммыт бу сааларбытын хомуйаммыт билигин коробкаларын оҥороммут массыынатын быһаараммыт бу күннэргэ айанныахтаахпыт уже Ити манта хомуллубут ол саалар бу эһиги бирге этэрээккитигэр тиийэр дуо эбэтэр Кини военный чааска тиийэр. Военный чааска. Да, войсковой час битэр биһиэхэ полка. Бу полкаҕа балтараа тыһыынча киһиттэн примерно Сити сүүсчэгэ киһитэ саха баҕалаах. Потому что хаам элбэх саха киһитэ бу биһи полкабытыгар бар. Онтон ол иһин отун биһиги бу үс сааны дьэммит бэйэбит уолаттарбытын именно этэ утарылаһарга, дронтары киирсэргэ табыгастаах буолун гына диэммит билигин туруорсаммыт. Бу механизмы эмиэ оҥоро сылдьабыт бастакы. Потому что бу Дальний Восток эти механизм хомойуох иһин үчүгэйдик оҥоһуллубатах. Манна биирдиилээн араһаалар илдьэллэр фроҥҥа, онтукай улахан туһа ылбат. Холобура, холобур курдук эттэхпинэ, Центральный военный округ, это Москва, Санкт-Петербург, хотя сэрии хэбэ кинилэргэ саа булчуттар аҕайахтар, но тем не менее кинилэр 5 тыһыынча саа биэрбиттэр фроҥҥа. Биһи бу Дальневосточный регион хаамыйча сааннан элбэх хааччыылаах регион диэххэ, хаамай булчуттардаах регион. Биһиги баар 400 хааны биэрэн барабыт. Бу билигин саха иһигэр 12 тыһыынча саа былдьаммыт саа баар. Балар конечно, бары үчүгэй үлэлиир саалар буолбатахтар. Но балартан холобура киһи талан, тяҥарын да курдуган таҕыттаҕына улахан лаппа көмө буолуо этэ диэн сабаҕалааһыннар бааллар, оннуттан ол өттүгэр үлэлиэхтэрин наада. Оттон тугунан туох наһаа тугар деталыгар ис бытархайга киирбэккэ ыйыттахантан бөдөҥ соҕус доруобунан эбэтэр хартыыһанан ыттахына һулларарыҥ бөдөҥ буолла да? Биһиттэн наоборот үстээҕинэн табыт. 36 граммнаах оны үстээх дроп диэн туойдахына бу основной бултааһын дрон камикадзе диэн бар. Олору бултаабыт. Потому что боростой быраҕар дроннары Бабайганы даҕаны ити Мавик диэн дроннары даҕаны кинилэр буолтун били быраҕалларыгар тохтоон тураллар үрдүгэр кэлэннэр. Бу табарга кинилэргэ судургу. Онтон именно хамсыы сылдьар дроннары, көтө сылдьар дроннар табарга ыарахан, ол иһин буоларын бу үгүс саа туһаныллар именно дрон камикадзе Оннуттан хаам улахан урон бу биһи техникабытыгар, онно личный састааппытыгар кинилэр именно оҥороллор. Ол иһин кинилэр утары диэммит. Ол иһин ол площадкабытыгар биһиги дьоннору чэ араас көтүүлэри үөрэтэбит эмиэ. Онно ол көтүүлэри үөрэтэммит, онтон ытыаламмыт, онно үөрэтэммит бу дьоннору уже көтөн иһэр сыалы табарга үөрэтэбит. Сахаларга, конечно, чэпчэки үөрэтэргэ, потому что биһи куршут туох буоламмыт именно это упреждениены, күөрэтэрин хайдалары билэбит, күөрэтиини туохтуну олорго үөрэтэргэ түргэн. Онто эти нучча эриттен кэлбит дьоннору сааны бастакы туппут дьоннору үөрэтэргэ, конечно, ыарахан оҕус. Но тем не менее, холобура билигин уже на поток тураммыт биһиги биир площадкалаах билигин иккис площадка тутуохтаахпыт. Оннуттан бу көрдөһөннөр билигин өссө полигоҥҥа эмиэ маннык площадка тоҥорун диэннэр туруорсаннар билигин мин төптөрү тиийдэхпинэ баҕар онно бараммын онно эмиэ үлэбин салгыы үлэбин алгам де да салгыы үлэбин салгам сөп онтон ити ынараата хырыттахына ити утары хэриилэһэ сылдьар Украина хэрииһиттэрин омук дьоннору дьоннорун ити наемниктарын кытта кытта там алтыспыт буолаҥын кине тустарын туох диэханныгын Наемниктар былырыын элбэҕэтилэр. Били кинилэр сүлбэкки сылга контрнастып оҥорбуттарыгар бу кыайан эрэбиттэн аан дойдуну барытын аймаабыттарыгар аан дойдуттан конечно бу кинилэр кыайыыларыгар кыттыһан баҕалаах киһи элбэх этэ. Онтон быйыл боотуран биһиги ол былырыын кинилэр перемогалаабыт, илдэрээҕи перемогалаабыт, контрнаступтаабыт сирдэрин барытын төптөрүллүбүт. Блин, конечно, кинилэргэ практически наемниктен суох. Оннотон хотя биһи былырыын Старомайорскайга даҕаны, ол туохха даҕаны, урожайныга даҕаны көрсүбүппүт. Французтар баартылар, поляктар баартылар, немецтэр баартылар, колумбийстар даже баартылар. Икки негр киһини көрөммүт докумуоннары хостооммут соһуйан өмүрэн эмиэ оннук вопростар эмиэ баартылар. Онтон ити билигин ити наһаа күүстээх кинилэргэ Россияны, урукку Сэбиэскэй Союһу уонна бу биһиги олорбут олохпутун историябытын таҥнары маннык эргитэн көрөөһүн иҥиннээһин бандера үөрэҕин тарҕатыыгын ити хайдах маннык ити докуменнарыгар иҥинэрэ көстөр дуу эбэтэр чахчы маннык утары кэпсэтиилэргэ иҥин эмиэ утары харсыһыыларга көстөр Үксэ холобура чэ билигин киисэр дьоннор ити туохтар территориальнай обороннор мобилизованный дьоннор ол иһин холобура биһи киирэн иһэрбитин көрдөхтөрүнэ бу окуопаларга киирдибит даҕаны үксэ или куоталлар или бэринэллэр улаханнык маннык утарылык киирсибэттэр. Онтон былырыын тен азбаттар баартылар. Азов тен азбат бүтэһиктерин биһиги Старомайорскай кисибиппит, онно Кракен диэннэр кытта ити урожайныга кисибиппит. Ол назбаттар че кинилэр да до конца олох киисэннэр, олох за идею херлэһэр хайыр тохтур дьоннор баар этилэр. Билим отон практически оннук дьон хаалбата. Бу мобилизованный дьоннор бэйэлэрин истэригэр бары биһи ради перехват оҥоробут, окопаһа дьоннор нуччалыы хаҥараллар. Деди командирдарын тохторун кытта кэпсэлэргэ дебидде украинскай дии тохту кэпсэллэр. А так бу бэйэлэрин иккэллэрэ кэпсэллэригэр ити перехваттарга докторга иһиттэхпитинэ разведкалыы дьаммыт киирэн иһиттэххинэ бэйэлэрин кытта нуччалыы кэпсэллэр. Очон олох бу чахчы бэйэлэрин нуучча буолар өйдөрүн санааларын тута сылдьаннар онтон кыһалҕаттан эриигэ киирбит. Кута кинилэри государстволар ыытар була дии. Ол сэриигэ холобура эһи дойдута кэлэн түстүлэр, ону көмүскүөххэ наада диэн. Хотя на самом деле бу Ростовка, олорон Донецкай областка, Луганскайга, Запорожьеға бу биһиэхэ отношения бу Россияттан кэлэн кинилэр тустарыгар үлэһэр дьоннорго улахан. Ол онтукайа андах ынырыктык киһи чувствуйдуур. Бу поддержка баар дьон эйиэхэ көмөлөһөр хайыыр тохтуур диэн. Дэриэбинэ аһартаххына, куораттарга аһартаххына, боростуой дьонно кэлэн эриҥҥэ хааска түһэллэр. Ол маҕаһыыҥҥа тугара. Киирэммит ол биэдэрэ там миискэ туох атлаһартахпына кэлэннэр дьоннор ол баҕас биһи шокутун хабабыт да эһи оннугутар төлүүбүт да диэн эһиэхэ улаханнык махтаныахпытын баҕарабыт диэннэр итинник ситуациялар элбэх. Онтон дьэ бэтэрээдикэ кэлэн истэхпитэ, эһирииттэн ыраатан истэхпитэ, бу СВО-ттан кэлэр дьоннорго арыыча отношения уларыйан иһэр. Сыһыан уларыйан иһэр. Сыһыан уларыйан иһэр. Ону киһи чувствуйдур дэнэр. Онтон ынтах ол ити эппит түөт босхоломмут регионнар дьонноро чахчы биһиэхэ улаханнык махтаналаах сыһыаннаах буолуохтара. Үксэ да, үксэ улаханнык махтаналлар. Онуттан билигин ти Донецкай да областка мин то Донецкай өттүн барбын була. Ол өттүгэр ти куораттары көрдөххүнэ лаппа бу буквально былырыын сэрии буолан ааспыт куоратын билигин центрин бартын полностью оҥороннор, суолун ремоннааннар, объект буолда туттаннар, оскуолалар, инициаторын саҥа дьон көрөр була олории барарын. Онтон атын куораттарга бу хаҥа босхоломму куораттарга киирдэххинэ барыта былыргы Эбиэскэй саҕана тутуллубут оскуолалар, зданиялар, то есть Украина бэйэтин өттүттэн хаччы укпат эбит бу регионнары сайыннарарга диэн. Билим ботрун бу дьон көрө буланы. Это, конечно, бааллар, ждуннар диэннэр. Ол ата бile аймактарынан аттөр эрлэһэ дьоннор манна олороннор просто бile бэйэми Россия өттүнэ кэтэһэр дьоннор бааллар эмиэ. Ну, оннуктар аҕайахтар. Ити сөпкө эттиҥ мин сүүрбэ сыллаахха иккитэ бара сылдьыбытым бу анал байыаннай дьайыыны сырдатыыга. Онно эмиэ чахчы көрдөххө олох ити тугунан айаннааппыт ити ким Донецкайтан Крымга дылы массыынанан маны барарбытыгар хаас сылдьарбытыгар күһүн сылдьарбытыгар буоллаҕына биир сылдьарбытыгар олунньуга сылдьарбытыгар суола куһаҕан баайда үлтүрүйэн хаалбыт онтон ол суолунан була били туохха Мелитополынан через Киряпала Крымга. Онтук аха оннук барбыппыт онтон оттон иккискэ Мелитопольга тиийбэтэхпит. Окна майтыт киминэн кимити муора кытытыгар турар куораппыт Мариуполь. Мариупольга. Иҥин дылы барарга суол олох биһиэннэр ынырык түргэнник оҥорон куораты тутан олох олох атын хартыына чахчыта Биһи былырыын саас апрельге тиийбитир ити суол хаҥа оҥоро сылдьар Билигин ити хас примерно 200 таха километрдаах суол барта полностью бүтэн турар. Онно жакка үчүгэй дьэ муора кытытын кытытынан айаннырга кыдьык федеральный трасса оҥоһуллан инфраструктурата барта баар заправкалара, кафелара тохтора барта оҥоһуллан хайан тохтоон турар. Баһас тастыҥ быраатым ити эмиэ анал байыаннай дьайыыга сылдьан ити кыргыһыы хонутугар охтубута. Ону ол кини эмиэ Мариупольга сылдьан дьэ бу эрдээх да үчүгэй дойду эбит. Манна кэлэн олорбут киһиҥин диэн баҕараһанаахтаабыт этэ. Оттон именно айылҕа өттүнэн, конечно, бу дойду именно өҥ, өҥ дойду буолла дии. Итиннэ билигин ол лесополкалар диэбит даҕаны биир даҕаны ойуур суох, улахан баай территория барыта бааһына. Ону ол бааһыналары кытыытын ити тыалтан, хаартан көмүскүр курдук олоргун лесополкалары онно киссии болар основном. Ото ол олор да бүттүлэрини барыта снаряд иҥин бүттүлэр. Ну, билигин холобур ылан көрдөххө ити бааһыналар өлүөр олох тохтообот. Баттыгар хеди буолтура, 2 километрдаах эргэ комбайн холобура бурдугун хомуйан үлэлии турар да. Үлэ тохтообот, потому что сезонун эмиэ куоттарамаарылар кииселлер. Туох айылҕата наһаа туох кубулҕат баҕайы этэ. Өйдөөтөххө, ынырык күүстээх ардах түһэ турдаҕына күүстээх баат тыал үрэр, киһини олох курдаттыы үрэр. Муора үрдүгэр буолан Тазовскай муора иһин биир бэйэтин тугун климатын биэрэ турар. Ол иһин муора кытыытыгар баар куораттар климаттара чуть атын соҕус. Онтон иһирдьэ соҕус киирдэххинэ, 100 километр уже муораттан тэйдэххинэ, атын уже континентальный климаттаах арыыччаһымнаҕас соҕус мээнэ тыаллара суох гынан баран оттон кыстыга биһиттэн лаппа ордук тайдахына кыһын устата бохолоро быйыл мин антах кыстаатым оннуттан чэ хаамый муҥутаан түүнүн минус 10 деген 12 болар а так күнүһүн постоянно чэ 0 плюс 5 плюс 6 градус билен барта бадара Бадараан баас баар да дьута быһыылаах. Сөпти. Онтон ити билигин төннөн бараҥын эмиэ бу төттөрү чааска киирэҥин эмиэ дьоннору дьарыктаан үөрэтэн киирэн халгыы барар буоллаҕыҥ дии. То үлэбин халгыыбын була. Бу оттон сыалым хоругум диэн тэбин биһиэнэ ол сылбыт сорукпут диэн дьон олоҕун быһаан диэн. Төһөннөн элбэх киһи быһыыбыттаан дьоннон ордук диэн. Онуттан билигин командирдарбыт ону өйдөөннөр эмиэ улахан поддержка оҥороллор бу биһилэбитигэр. Онуттан биир бэйэм улаханнык туохтурум диэн үөрэрим диэн бу оҥорбут площадкаларбытыгар инструктордарынан саха отур үлэлииллэр. Бу холобура түөт саха ол билигин ити площадка үлэлиир дьалар, бу балар буотан уже штурмтан, босхолононнортон. Антах хаалаллара төптөрү кэлбэттэрэ шанстара үрдүк буолар. Да, лаппатох болло билигин билигин тохлор дьон төптөрү дьоннорго төннөхтөр диэн бигэрэллээхпит. Билигин төһөнөн элбэх площадка ордук таһын биир киһи инструкторынан турарыгар ыта үөрэх киһи тураран наада. Онон биһи ол команданы дакаастыыбыт, оннуттан бэйэбит уолаттарбытын туруораммыт, иннэ хаалардахпытына лаппаттым яхнадахпына үчүгэй буолуо диэммит. Сүтүкпүт аҕыйа диэн аныыбыт. Уопсай сүтүкпүт аҕыйа, оннуттан бу мин именно сахалар биир дойдулаахтарым элбэх киһитин хаалыы диэммит онно эрэнэбит. Сөп Ононтон бу түмүктүүрбүт буолуо бириэмэбит оттон балачча барда быһыылаах. Онон буолан этэн бу түмүк санааҕар дьоҥҥо-сэргэҕэ туһайан тугу этиэҥ этэй? Тугу этиэххэ сөбүй диэн бастатан туран улаханнык махтаныам этэ. Бу мин олохпор ыарахан кэмнэр буола сылдьыбыттарыгар аттыбар баар доҕотторум, аймахтарым, чугас дьоннорум бары миигиттэн тура хайыспакка көмөлөспүттэригэр диэн. Кинилэр итэҕэйэннэр, кинилэр именно поддержкалар буоланнар бу мин ыраас олох күчүмэҕэйдэрин аастым диэххэ наада, ааһа сылдьабын диэххэ наада. Онуттан боростуой улуса аһартахына дьон кэлэн бу баһылай дьэ олох тулус диирис туохтаа диэн инник этэллэр даҕаны киһиэхэ ынырык күүстээх. Ону, конечно, ыарахан моменнар баар этилэр. Киһи тостор да моменнара баар этилэр, улахан толкуйга түһэр моменнар баар этилэр. Ол оннуттан именно мин санаам бу билигин мин тостор түгэммэр бу миигин поддержкалыыр дьоннору подведи гынам диэммин ол миэхэ инники барарбар дальше кисэрбэр дальше тохтурбар улахан күүс көмө буолан бу саха мирин дьонноругар миигин поддержкалыыр билэр туохтуур дьоннорго барыларыгар улахан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын оннуттан билигин бу буола турар анал дьайыыга эмиэ бары бииргэ биир сомоҕо тураммыт бэйэбит уолаттарбытыгар көмөлөһөн бу анал байыаннай дьайыыттан төптөрү элбэх саха уола кыайыылаах төннөрүгэр үлэлэһиэххэ наада диэн, онно онно бииргэ буолуохха диэммин ыҥырыы ыытабын. Махтал Баһылай Владимирович, эйиэхэ антон бу билигин сылдьар ыарахан үлэҕэр, онтон ити бойобуой суолгар ситиһиилэри баҕарабыт, онон бу этэҥҥэ кыайыылаах-хотуулаах дойдугутугар уолаттаргытынаан бары бииргэ эргиллэн кэлэргитигэр баҕарабыт. Дьэ ити курдук күндү көрөөччүлэр, бу Баһылай Владимирович Афанасьевы кытта кылгас кэпсэтиибитин түмүктүүбүт. Эһиэхэ барыгытыгар туох баар бары үтүөнү баҕара хаалабыт.